desde la antigua. Sale de la parte superior la pista el número 2. Para los públicos de la segunda posición.
déjame así, por favor. Bueno, que no ha ido nadie. Aquí está todo el mundo.
Aproximadamente 6 minutos en categoría 1 30 minutos hace falta descuento. En la capital, en Santo Domingo, en República Dominicana. Que se está quedando con las mejores puntuaciones y todo parece indicar que no suceda algo fuera de lo normal. Ahora
tabla. El número 14, todo el que siente por la meta va a recibir la tabla. En este momento, ahora sí la salida para que enfrentar los conductores específicamente. Gabriel Bortolí. Gabriel Bortolí. Todo el mundo está recibiendo la tabla de que solo falta 2 vueltas, solo falta 2 vueltas para culminar uno. Todo parece indicarse los hermanos de Venezuela que van a llegar a del motocross. Todo parece indicar a los hermanos de Simón Bolívar que van a quedar con la victoria el día de hoy en esta tercera edición de esta Copa Latinoamericana de las Estaciones Motocross, específicamente aquí conocidos en Aracoa. Agradecimientos especiales que llevan el momento de buscarse motocross en la Copa Latinoamérica. Sin que esto no hubiese sido posible. Vamos, no quiero. Sigue dominando la próxima vuelta cuando cruzamos general de brigada llamando Sergio Guzmán Peralta, director de la DGC, el cuadro de la Guzmán Peralta, dar la presencia con nosotros aquí del viceministro venga para el mundo, ahora falta una vuelta por la 14, cruza por la meta, mientras tanto tenemos a los otros peleados. No tuvo que la lluvia mostrando espectacularidad en el día de hoy, dando el el piloto Carlos Andrés Padilla es la última vuelta después de trámite. Todo parece indicar que Venezuela va a ser el gran ganador de esta Copa de las Estaciones Latinoamericanas del motocross. La competencia de la República Dominicana, Franklin Noguera Jr. cruza por la meta para recibir bandera de cuadro a la ganadora del día de hoy. La tercera edición de la Copa Latinoamericana de las Estaciones Motocross. ¡Un aplauso del público! ¡Un aplauso del público! Segunda posición para el piloto de Venezuela, Carlos Bortolí y Raimundo Pasolini, los de la patria de Simón